Kumríksudung Takam amai siloké anu video so. Silo nolum bulum léngkan nudung, ngolu rammílo kimílo, ngolu gído medical pé. Medical lo sé kasidak mosidak mílo doctor, doctor honye. Édémé silo nolum bulum léngkan nudung. Mising oméko. Sé Mising omé sé gíné rítak dulo nidém ai kangkanné pakkong gekula supak Silchar amo bolo MBBS doctor ém poriladung. Bík babudok doyingém lumílo, appíngké asin bolo retek tek émna jinai, kapilai mílo bík babudé riksém dugla, amik iradolo agerém gergekula, sé omé sém porai tungai. Édémé silo nolum bulum ngo léngkan nirung, appíngé video sém last dopé kapil líktok. Édémé silo réngamé, bí poril dudak dol bí boríksula toma silo boríksudungko. Sé silok longé solo, Ali Aye Lígang liliné solo, kangkanopé boríksu medung, bík aminé Mercy Sinte, bím silo boríksu émna Ronganodi ané abu gíkum sula dung. So bulu boríksu nanum kapolai. Appíng yapa bilíkto. Boria. Ako gangéna supak bulu dumorém tulíkdung, boríksudung. Odok karung ngolu mapodung, Buroi among bokké, Biswanath Chariali district bokké gídung, sé bulu boríksudung, abík babudém. Odok aru sek sek ko. Aida, sé bojérungko ané opié gíkum sula, bím silo boríksudungko, Ali Aye Lígang lilen solo. Sékoi ungko muffler ko ki boríksudung, sékoi dumor ko ki boríksudung, sékoi kolom ko ki boríksudung. Aru dura, aru dura. Supak ngosin, ha? Ngosin. Kolom. Supak ngosin kolom ko ki boríksu medung, bíyé yampuré sé kolom solok. No ngonyém kangkanopé ramnam kinam gíre bí ngolum kangkanopé prescription do lekhi gekula ngolum aimo ego. Mercy Sinte, বহুত ভাল লাগিছে, bí kangkanopé silo ngoluk sé Lakhimpur, Ronganodi ara solo, mépoko amodo. Supak ngo so arang solo bík babulo ngo tatpo nidung, odokké bíkkolo ngolu asin doyingém sin taiye. Nogom silo ngoluk sé opín ara solo kangkanopé ainé tani bí batkapé gídung, nok asin dé lupo dé. Soké. Ngom na luya bonu supak. Na asin mépodun mépo. Ngo mépodung, Isor donyi pola, appíngém kímlík binangka. Ngo asik abu. Ngare. Édé mo luya bonu. Bí nokké abuné omé. Bí ngokké. Nokké aomang édíkko. Anyo ko ngokké. Anyo ko. Dibrugarh nga higher secondary final bindung, Dibrugarh Medical, kote. Acha, bíkké aru awa kodung, bísin supak higher secondary dolo exam biladung. Aru bíkké abu danné omé supak bí kangkanopé nom mépoko amodung, bí yampuro doctor bí igekula appíngém kasi mosiye. আচ্ছা, মাৰ্চি, তোমাৰ মনৰ কথাবোৰ ক'ব নেকি অলপমান? আজি যিহেতু আমাৰ ৰঙানদী পৰীয়া ৰাইজে গোট খাইছে তোমাক চাবৰ কাৰণে, তোমাৰ মনৰ কথাবোৰ অলপমান কওক। ভাল লাগিছে বহুত দেৰি, যদিও দেৰি হ'ল, সময়খিনি বহুত ভাল লগা। সকলো মানুহ আহি গোট খাইছে, চিন্তে সমাজৰ যিমানখিনি আমাৰ পৰিয়ালৰ সদস্য সদস্যাসকল, তেওঁলোক আহি উপস্থিত হৈছে। খুব ভাল লাগিছে। So arang so lup madung je bí Dibrugarh ara to dudak dolo, ami opín ara dudak dolo, ngoluk agom dém bí ajjoko lugap lato, so lugap ikum na ludung, séko sin baré méipé lagima, তুমি কি ক'ব খুজি আমাৰ উঠি অহা নৱপ্ৰজন্মক? চেষ্টা কৰিব লাগে আৰু এইটো কথা নহয় যে নোৱাৰিম, পাৰিব। ভালে কুশলে নিজৰ কামবোৰ কৰি যাব লাগে, নিজৰ কামত বেছি মন দিব লাগে আৰু মা দেউতাৰ কথা গুৰুত্বভাৱে শুনিব লাগে। আৰু ইয়াত যিমানবোৰ সৰু ল'ৰা ছোৱালী আৰু যিমানখিনি গাৰ্জেন উপস্থিত আছে, তেওঁলোকক এইটোৱে কওঁ যে চেষ্টা কৰিব, আৰু ইমান প্ৰেছাৰ বুলি নহয়, ভালে কুশলে কামবোৰ মানে কৰাত সহায় কৰিব ল'ৰা ছোৱালীক। কি বিচাৰে কি নাই এবাৰ হ'লেও ডিছকাছ কৰিব লাগে, আলোচনা কৰিব লাগে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ লগত। সেইটো মানে খুব এটা ভাল কথা। Ainé doying. Bí ainé doying lubidung, appíngé rélakpé yapakké bilíktok. Édémé bí supak poriladung béré Moténg amolo Silchar amo. Odokké sé borgé sok taniko tatpé médung, jen noluk borgé sok omé ako. Kangkanopé jen doctor yampuré batgekuna gílenyeko, noluk mépodun lupote. Ngo sé Mercy ké poriyal abu botte. Odokké ngolu result dém kapala airupé আনন্দ হ'লো, ngolu উৎসাহিত হৈ আছিলো। Odo hotate koné sé poriyal so gílangkula, ngo ngokké Jarsang ao bím ngo নিমন্ত্ৰণ কৰিলো। Ngolu si mépoka doying tatbekla. Boríksunam ager ko gerna émna. Odok sémpé ngo agom ako lupé médung sé angé ko sé Dibrugarh to ager ko gerna émpé yamnang lalíksun tolu dungkang. Omang anyiko. Sé abín koné sé ngoluk poriyal sokké বোকাৰ পদুম। বোকাৰ পৰা পদুম হৈছে, বহুত কষ্ট কৰি পঢ়িছে, coaching চচিং momapé আজি NEET clear mogela, Silchar Medical College bo seat ém pala poril dung. Ngoluk, ngokké পৰিয়ালৰে নহয়, ngoluk সমাজৰ কাৰণে এটা গৌৰৱৰ কথা। Mépopénam ageré. গতিকে Ngo aru aikangka émna ashirbad ko ngo মোৰ ফালৰ পৰা বা ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিলোঁ। Odokké sémpé ngolukké উঠি অহা প্ৰজন্ম যাতে চেষ্টাko molangka émna Bhogoban kolok kumlík dubo. Acha, so arang solo ané opé Bojering ko dung. Acha, nolu mépodun mépoman? Mépodun. Acha, yampo rué sin nolu ao omang kídí ainé tani pé banmonida, banmonima? Banmonida. Acha, démílo bulu Bojering ko mépodung émna ludung. Odokké aru ngolu ise ané party tatpé. Nolukké mépodun mépoma? Aru to? Silo appíngé kindung, silo Budhbar, Phagun lokké silo second Budhbar, silok longé solo Ali Aye Lígang lilené. Supak ngolu sé ané party solo ngolu nidom tayé. Sa, molíktok. Ané opé lo, ané. Marci, অলপ নাচি দিয়া। Dumalang Mising tani dé. Oyang amar sibdu burgor todu dagop. Aina borgo ya sok. Ayang sengeng dumala. Hey, ya, hey. Jammu Kashmir maloya, Jammu Kashmir maloya. Kamodung longarémpé. Mapo. Yampo ru aropé bí jetia ngoluk ara solo bí ungko ekuné aru ngoluk mépoyé era. Hei, édé supak ngoluk doying lubiye to, sé yai bí, Mukesh sir yai bí, jen bík babu dé Dibrugarh amo dolo dunggekula, ao omang porai gekula, silo ainé ungko institute kídolo porai ladung. Édé taniyé ludak jen ketiyao obab dé taniyé mokelama. Mokelama. Motum lama. Kintu motum nama, kintu no dikko ungko eji, obab eji odok dikko na asin kengge suda émda. Ngaso dé taniyé mídílo sin mokelama, ngaso dé taniyé kengge sumodak. Pak émnam na ngolu appíngé tattung. Édémé silo nolum bulum léngkan néngka. Ngolu ajjoko derika, ngolu ungkonam kokki, bí poril dunam kokki, bulu borik suna tomang, ayir dé pímanam kokki, silo ngolu sé lilen solo, ngolu léngkan dung. Édémé nolu bulu si comment bulu lattok, jate nolu mépo doying kídídém, ngolu silo Ronga Nodi ané bí gíkum sugekula, kangkanopé borik sudung aru ro yampo aru sé, ngolu Lakhimpur ara solo sémpiné ainé tani lentok émna runé píné kolopé kumdung. Édémé silo ngolu sopé lédubo.